Географ идэлээх Прокопий Ноговицын аҥардас учуутал эрэ быһыытынан сыаналаммат. Кини кыраайы үөрэтээччи, археолог быһыытынан бар дьоҥҥо киэҥник биллэр. Ону сэргэ уус-уран устуунан эмиэ дьарыгырар. Учуутал Прокопий Романович Ноговицын аны киинэ режиссера быһыытынан эмиэ биллэр. Ол курдук кини 12 киинэни автордан айан таһаарбыта 2012 сыллаахха аны 3D форматынан устан турар. Ол көстөр. Бу 3D киинэ ис хоһооно республика маҥнайгы президенэ Михаил Ефимович Николаев ийэлээх аҕатын туһунан. Сахабыт сиригэр сорох киһи 3D диэн киинэни өйдүү да илигинэ аан маҥнайгынан кини устубута. Мин СБФУ-ну ЯГУ-ну кытта эмиэ тэҥҥэ үлэлиибин бу научнай үлэннэн. Ол онно билэр дьоммор иһиллэммин буоллаҕына 3D аппаратура турар этэ. Биллэр оператор Иннокентий Аммосов. Кини ылсыбыта, ону ити киинэ 12 сыллаахха уһулбуппут. Кэ, оҕус, оҕус, тугастык манна оҕус. Билигин Прокопий Ноговицын түҥ былыргы таас үйэ саҕанааҕы кэми уста сылдьар. Оҕолору мунньан хаспах дьоно хайдах киинэни төрүттээбиттэрин этэр. Ол эбэтэр уотунан оонньоон, күлүгү хамнатан, киинэ айар уобарас үөскээбитин ыйар. Көмөлөһөөччүнэн режиссер Михаил Лукачевскай сылдьар. Итиэннэ аатырбыт киинэ оператора Семен Аманатов баар. Мас дьиэ иһигэр хайа хаспаҕын дьүһүйбүттэр. Олох түҥ былыргыны көрдөрөр буоламмыт фонун олох хараҥа гынабыт. В основном те борук-сорук маннык биллэр көстөр көстүбэт икки ардынан холобур маннык дьиҥнээх уот быыһыгар хайдар этэ оннук көстөр оҥоро аһатыыбыт ата. Онон Россияҕа киинэ сылын түбэһиннэрэн устуу көхтөөхтүк барар. Артыыс оҕолор тустаах уот-күөс сыдьаайар сырдыгар, грим кэтэн, бизон муоһун таһыгар үүт-үкчү таас үйэ оҕолорун курдуктар. Павел Никифоров, Александр Томскай, Хаҥалас улууһа, Вести.